Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Tuia i runga, tuia i raro, ka rongo te pō, ka rongo te ao i te kōrero, i te wānanga, kei te wānangananga te pō, kei te wānangananga te ao, kei te wānangananga a taringa, tūturu e rongo whakamaua kia tina. Tina. Hui e! Tāiki e. E te iwi e, e te iwi e, tēnā rā koutou ngāi taringa puta noa i Te Ika-a-Māui whakawhiti i te moana o Raukawa, arā, ki Te Waipounamu, ā, i ngā moana katoa o te ao, ā, te tai, ā, a Rehua, ā, whiti atu ki Te Moana-nui-ā-Kiwa me Te Moana Tāpokopoko a Tāwhaki, ā, ki a koutou, ā, e noho atu rā, e noho mai nei, i tāwāhi, i ngā wāhi katoa o te ao, tatū atu ki a koutou, Guernsey. Tēnā koutou. Kia ora Guernsey. Āe, kia ora Guernsey. Ia wā, nē, ka whakahua i a Guernsey, tō koutou waimarie. Anei mātou tokowhā i tēnei ata nei, e whakapāho atu nei i te pokapū o Taringa i te pīki auahi o Te Awamutu, anei i raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa. Tēnā rā koutou. Kia ora. Aue. Kia ora. Ā, nō reira, tēnei anō te mihi ki a koe e Tā, e, e Pou. Kua waimarie mātou. Mōkori kua tae mai koe. Mōkori kua tae mai koe. E mihi ana, tēnā koe te pāpā. Kia ora, tēnā koutou. Tēnā koutou tokotoru. Tātou e noho nei tātou i roto i te, i tō tātou whare uiui kōrero. Ā, ngā mihi ki a koutou. Āe, tēnā koe. Te āhua nei, a, a Pāpā, i rongo koe i te wairua i hiahia rā koe kia haramai koe i te ata nei, nē? Āe, pai ake te, te kōrero kanohi ki te kanohi tēnā i te kōrero, ā, ā, taurangi, ā, kai tētahi pito kē au o tō tātou rohe e noho mai ana ko koutou tokotoru kai koneki, he uaua. Tika, Āe. tēnā koe, āe, āe. Ā, tō kaha ki te haramai, ā, tō kaha ki te haramai te pāpā. Ā, nō reira e te iwi, ā, koinei te wāhanga tuarua, Āe. ā, o tā tātou kaupapa Te Ao o te Tohunga. Ū, pēwhea ana koe, Erica? Oh, um, kei te tino hīamo ahau. Āe. Yeah, um, yeah, really keen to hear what the kōrero's gonna be. I reckon it'll be interesting. Ka pai, ka pai. Aua e mihi ana, e mihi ana ki a, ki a tatou e hoa ma. Tino, tino waimarie tatou i tenei ra. Ae. No reira, kia huri ki ta tatou kaupapa, kia hoki, a, na hei, a, hei whakamahanape i o tatou whakaaro, a, i te wāhanga tuatahi o a tatou kōrerorero. I kōrero rā koe Pou mō tō tupuranga, a, ko tō taiao nāna rā koe i i whakatangata, ā, i whakapakeke. Ā, nā, ka tae ki tētahi wāhanga o ā tātou kōrero, ā, nōu te whakaaro, nāu te, te kupu mana ki a mātou, me te tika. Tika. Koinā tā māua i kata i muri i ngā kōrero kia tia, e, anō nei ko, ko, ko tā Pou e whakahaere ana i te kaupapa me te tika, ā, e kore koe e wehe i tērā tūranga ōu, ā, ā, me te tika o tērā whakaaro kia whakairihia ngā kōrero ki te pae tarāwhare, ana, i tēnei rā kua tīkina anō ērā kōrero e tātou. Ana, ka huri ki te kōrero, ā, ana, ki, mō te ao o te tohunga. Mm. Āe. Ā, i tēnei wiki i mahue ake nei, kua tae pea tātou ki te rārangi whakaaro, ā, i te wā i a au e ngaro ana i te ao Māori, ā, i runga i aku whakaaro, ā, kāore he hua o tēnei ao. He aha rawa au i whakaae ai kia noho tonu au i tēnei ao, nei nei te ao whānui, te ao nui ngā rama, te ao nui ōna huarahi, ā, ōna ara, hei oranga mōku. He aha au i hoki ai ki Ruatāhuna? Ā, me taku whakaaro anō, ko te mea tuatahi ka Pīki ana au, kei te hoki au, kei te karawhiu au taku koroua. He, he āta whakawhiu i a au, kia ruku au ki roto i te ao Māori nei. Kei te mutu taku hīkoi i tērā ao. Āna i tino pērā. Ā, kia tae rawa ki te 76, ā, ka hoki au ki Ruatāhuna, he pokanoa taku hoki haere ki au, he kaupapa kē, ana ka tūtaki au, ā, ka tūpono atu au ki te Whare Wānanga o Waikato e taki Noho ana, he haere nā rātou, ā, ko Tīmoti, ko Te Wharehuia, ko Hirini, ko wai ake, ā, ko rātou katoa, ko Te Rangihau, Peani, kāo, kāre anō Te Rangihau i tae i ki reira i tērā wā. Ana, ka haere au ki te titiro, ā, i runga noa iho i te, i te ngākau, ā, mākihoi. Ka haere au ki te titiro kei te aha rā, he aha rā tā rātou e haramai nei ā ki te, ki te nohi. Ana te taenga atu, ā, kī tonu. Ā, me taku hōhā ki nā whaikōrero, ā, te hōhā wēnei whaikōrero. Ā, he tokorua nā mea pai kana ko te koroua nei ko Hikawera. Ā, me he pāpā nō mātou, engari ko nā ākonga a te koroua nei, ko aku pāpā katoa, tēnō mutunga mai nei. Ā, i aha noa rā, ana ka tū au, ā, na, ka hiwa te whare, ā, ka mōhio te whare, ā, me te koroua nei, ana kua hoki a tau. Ko, tē mōhio au, kua noho kē rāua ko taku koroua ki te kōrerorero i mua i te matenga o taku koroua i te 67. Ā, ki te kōrero he wā tōna ka hoki mai au ana kia riro, ā, mā tana taokete mā Hikawera e kawe. Koirā kē te tohunga o rāua, ko nei, ko te, ko te mea nāna i kawe, ā, te, ko taku koroua, ā, e, ā, he tohunga, he tohunga ki tāna mahi, engari ko tā, tōna tohungatanga ko te kōrero. Ā, ko te kōrero, koirā tōna tohungatanga. Ko te kōrero hītori, ko te kōrero whakapapa, ko te kōrero, engari ana ko tēnei nā, wērā katoa, ā, me te taha wairua. Kia ora. Ā, he tohunga, he mea tā, mea tāku. Ana ka riro au, ā, nāna i ako. Ana ka hoki nei, ā, ka mate te, te koroua, ka noho ki te ako i a au, ā, ko te ako he whakamātautau, ā, kua mōhio kē anō au. Engari, ko tētahi o ngā kōrero i kōrerohia e au, ko tēnei nā, i te mea i tipu ake au, ā, ko ōku hoa, he pakeke katoa, he kaumātua katoa, koirā ōku tino hoa, Ka haere ana au i aku haere, ka whai au, ka kimi au, kai hea rā te huihuinga kaumātua ka haere au ki reira. Kāre au e tino aro atu ki tōku whakatipuranga. Ki a au he tamariki noho nā whakaaro ko nā kōrero kāre, kāre, kāre rata taku ngākau, taku hinengaro, aku taringa. Ana, taku hoki nā, nā ka whai anō au i te huihuinga kaumātua. Ka noho mātou, ā, ana, mea rawa ake. Ka matemate aku hoa. Pakeke noa ake hoki i a au. He koroua kūi ake, ka matemate. Ka aroha. Ā, kua kore he hoa mōku, inā tata au i hoki ai ki tōku whakatipuranga. Kāre hoki he, he huringa ake. Ā, ki te kore ka, ka noho mokemoke koe. Ana, i āhua ora ai taku hinengaro, ā, ko tētahi o aku ora, ana ko taku haerenga ki te, ki te whare wānanga. Ā, engari i te tau 83, Ā, ka kōrero ake nei au, ā, ka huri au e, e te kaumātua rā i muri ā, i te ako, ā, i te whakamātautau i a au. Whitu rā e whakamātautauhia ana au. He pō. Ā, ngā wā e, kāre māua e, e moe, he, he, kāre he hua o te moe, ā, koirā noho te mahi e, e kōrero. Māua, ko māua i roto i tēnā Whare, nā kei te nui. Pōuri, kāre he, kāre he raiti, ana ko māua ko he kānara noa iho tō māua raiti. Ana ka noho māua ki reira, ko, ko ngā kōrero i roto i te pō. Ana, taka nei, i muri mai, kia poka au, ia, i roto i aku kōrero me aku whakaaro, kia noho au i te tūranga kaiako, ā, tohunga, koirā tētahi o aku huarahi ako, ka tinei au nā raiti. Kua noho ki te kōrero i roto i te pōuri. Nā te mea ka hāngai ake ngā whakaaro i roto i te pō, ka rongo ake koe i ngā kōrero, ka mutu kāre he mea hei, hei whakararuraru i ō whakaaro, kāre hoki koe i kite i tētahi. Ā, waiho tērā whakaaro i reira, kia peke anō, kia peke anō au. Ka noho au ki te whakamātautau i te tangata nei, ā, ko te tau 90 2000 kē rānei, kua wareware i a au, ā, ā, he aha kē rānei te, te tau i whakatuwheratia ai te papa, ana ka noho ko, ko Tūhoe tētahi o ngā, ana ka noho au ki te ako i te, i tētahi o ngā kaumātua, ā, māngai, ā, mō Tūhoe i te papa. Ana ka akona e au. Ana ka tinei au nā raiti i au e whakamātautau ana i a au. Ko māua noa iho. I te herenga waka, i reira hoki au e mahi ana i te, i te whare wānanga. Ā, ka, ka karangahia au, kātahi ka haere ake, kia noho tahi māua, kia moe tahi māua i te, i te whare rā. Ka hoki aku whakaaro ra ki te wā e akona ana au. Ā, ka tae ki tōna wā, ka pātai au ki te, ki te tangata rā, Kua oti i a koe ō karakia? Āe. Ā, tēnā. Tēnā koa nei, ā, taihoa. Ka tahu ka haere, ka tinei au nā reira kūmea au ngā ārai o ngā wini. Kia kore e, e kū mai te mārama o ngā ārai tio waho. Ka tahu ka kī atu, ā, tēnā. Kōrerohia mai ō karakia. Arā ia kaikō, kāre i te kite au, kua haere au ki te kokonga tawhiti katoa i roto i te wharenui, ki reira au takoto ai, kāre i te kite mai, te takoto au, kai te mahara kai runga tonu au i taku tūru, pēnei i a tātou nei, pēnei te tata, ā, engari, arā kē au kai te koko o te whare, kai reira au e mātakitaki mai ana, kai te pō hoki, kai i whakanōhia ai e au ki te wāhi pōuri katoa. Ā, ā, kōrero mai rā, karakia mai rā. Ā, kāre kōrero. Mea rawa ake, kua rongo au e, e rukeruke haere ana i roto i te, te pāhi, kua rongo au e, te pepa. Kua mōhio i a au. Te poroko he tera. Tē ai pea ki a ia ka kitea i roto i te pōuri i ana kupu. Ā, kua kī atu au, ā kāti. Ā, kāre he take. Koirā taku kōrero. Kāore koe e tika ki tērā tūranga. Kua whakamātautauhia koe, kāre i oti i a koe. Ā, mēnā koe e pono ana, ā, ka taea e koe te, te ako i tēnā karakia i roto noa iho i te wā poto, he kotahi wiki kē hoatu i a au ki a koe kia, kia hei ako māu i tēnā karakia, kāre i, i tutuki i a koe. Ā, nō reira, ā, ko koe e unuhia mai ana koe i tēnā tūranga, ka whakatū atu i te mea ka taea e ia. Ana, koirā te āhua o te, te whakamātautau i roto i te pōuri. Ana, ka hoki rā māua, ā, i kōrero ake rā au, ka hiri au, kātahi ka, ka, ka tahuna rā te, ka kā rā te ahi i runga i tana tūāhu nā te, nā te mana noa iho ana karakia. Ā, koirā rā taku whakaaro, me taku whakaaro anō, umm, he mōhio pea te koroua nei ki ētahi tikanga, tōna tikanga, kāre, kāre ia e mōhio, nā te mea kāre hoki e mōhio ki te kōrero Pākehā, he aha ia i mōhio ai ki te, ki te tikanga o te osmosis. Mm, ai. Nā, hoi anō, ā, ā, ka noho au ki reira wānanga ai, ka, nā tana karakia pea, ā, i kā i te ahi rā. Ā, na, ka hiahia au kia mōhio au, ō, nā te mea he tiriki pai tērā hei ako ki aku, hei, hei whakamīharo i aku tau i rā tōna. Kāre te koroua rā i aku. Ā, ia. Ā, na, te pukapuka whaiwhai ara, haere rawa atu au kua kore. Ā, hoi anō, ka mate te koroua rā, te mutunga o tana whakahoro i ana mōhiotanga, Koirā mana kōrero whakamutunga, ā, i mua i tō māua parangia e te moe, ka kī mai ki a au, Kua riro katoa atu i a koe aku mōhiotanga. Kua riro katoa atu i a koe. Engari arā te ao, kai konaka nā kōrero. Ā, kai roto i tērā kōrero āna e kī mai ana ki a au, Koinei taku ao. Ehara koinei anake te ao. He ao whāiti noa tēnei. Engari ko te ao, arā kē. Ā, koirā taku huarahi i whakaae ai au, ā, he ao atu anō i tua i te ao o te tohunga, i tua i te ao Māori, hai whāinga māku. Ana, kua noho kē hoki au hai, hai kaiako i te Whare Wānanga o Wikitōria i tērā wā. Ā, me taku kōrero anō ki a tātou, ā, koirā pea ahau i kore ai e rite ki ētahi atu tohunga, nā te mea ko taku ao mātauranga, ā, kei te whakanoho i a au i runga i tētahi ihonui kia kore au e taka pērā, kia kore au e taka pēnei, kia kore au e taka ki te ao o nehe, kia kore au e taka, e riro rawa i te whakawai a te ao mātauranga. Ka tawhiti ana au ki konei, kua kōrero tēnei, ā, taihoa, hoki mai, hoki mai. Ki te tawhiti au ki, ki, ki tēnei taha, kua kī tēnei taha, ā, hoki mai, hoki mai. Āna, koirā te, ā, te kai whakanoho i a au i runga i tētahi iho nui e taea e au te āta noho e kore ai e riro, ā, taku ngākau i tētahi taha, i tētahi taha rānei. Me taku whakaaro anō, he aha taku rerekētanga ki taku koroua? He pai ake au i taku koroua? Ko taku māmā taku, he pono taku kōrero, āe, he pai ake au. Ahakoa kāre e, e kā i a au he ahi. Engari, kāre e mōhio me pēhea te whakahaere i te waea kōrero nei. He pērā anō taku kōrero mō taku pāpā, mō Te Rangihau, ki te kīia mai au, he pai ake koe i tō pāpā? Ā, kua tohu atu au tēnei ko tēnei, ko ia, ko te whakataukī mōna, e, e, he, he, he kirikawa ki te kōrero, e raka te māui, e raka te katau. Āe. Ko tēnei nā, he kirikawa ki te waea pūkoro. Ko te takonui mai. Mā taku takonui, ka hinga i a au ka wana taiaha, wana, uh, wana rākau Māori katoa. Mā tēnei, kotahi te perehi tēnei kua haramai te ao ki a au. Ana, koirā taku, koirā rā taku whakataruna, taku whakahīhī. Ai, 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 ai. Nā, e kī ana au, koirā taku rerekē, te rerekē o ngā tohunga o nāianei, i ngā tohunga o mua. Nā, Ka ako au e i te rangapū e kīia nei ko Te Matapunenga, 12 rātou. Ko rātou, he rerekē ēnei tohunga, koutou Paraone mā, he rerekē koutou, nō tēnei ao koutou. Āe. Nō te ao o nāianei ēnei tohunga. Rerekē ō koutou mōhiotanga. Ko ō koutou mōhiotanga ira ake te whānui. Ko ngā mōhiotanga ka taea te whāngai ki a koutou nō nehe. Ka taea te whāngai ki a koutou, te whāngai, te whāngai. Engari, ka kōrero koutou i ērā kōrero, ā, kei te kōrero noa koutou, kei te kōrero kākā noa koutou i ngā kōrero a ētahi kē. Kia ora. Engari, i a koutou ka uru mai koutou ki tō koutou ao, kua kore e taea wērā kōrero te ārahi a koutou, nā te mea ko koutou kei te hanga i ngā kōrero tohunga o tēnei ao. Engari kei te tīkina atu e koutou, ko te ao tāukiuki hei tūāpapa mō tō koutou ao o nāianei. Ka kawea mai e koutou tērā ao ki nāianei, ka tīkina atu e koutou ngā mātauranga o nāianei hei āwhina i a koutou, he mōhio koutou ki ngā whakataukī a Hākaratī mā, e mōhio a Paratō mā, a Plato mā, a Socrates mā, ngā tāngata mōhio a Hakipia mā, ka taea koutou te tōtō mai ki reira hei aha, hei whakamōmona i tō koutou ao Māori. Kia ora, kia ora. Tuatahi, tuarua, ka tau te mōhio ki a koutou, he Ka, ko ngā kōrero o taku ao Māori, pēnei anō te pai, ka mutu pai ake i ngā kōrero a Hakipia mā, a Hākaratī mā. Oirā noa te pai. Ki te kore rānei, he ōrite. He ōrite. Kāre e taea te whakaiti i te ao Māori me ngā kōrero o te ao Māori. Ā, he aha koe i mōhio ai i tērā? Nā te mea koinei tō ao. Ko te ao o ō tātou tohunga, o Hikawera mā, o Hēnare Tūwhāngai mā, Nō tō rātou ao rātou, he whāiti tērā ao. Ko tō rātou ao Māori tērā. Ka taea e rātou ngā mea o tō rātou ao. Engari, he pērā anō, ka mīharo rātou ki a tātou o tēnei ao, nā tohunga o tēnei ao, nā te mea, anei tō tātou ao, anei tātou e kōrero nei. Ka kōrero tātou i ā tātou kōrero, ka rere ā tātou kōrero i te ināia tonu nei ki ngā tōpito o te ao. Ka rere pērā tō rātou mōhio me te kaha o tō rātou ao. Nō reira, he rerekē. He tohunga tātou nō nāianei. Ka mutu, kei te rite tonu ngā mana, kei te ora i a koe he tangata. Ka kōrero au mō tētahi o koutou, mō Rangi Mātāmua, koirā tētahi tangata, ha, nō tēnei ao a ia, ka mutu, ka tiro atu koe i tēnā mō te tinihana. Āe, mō te, kei a ia ētahi kōrero ka, Ka kata koe, ka riri rānei koe i ana kōrero, āe. Ka mutu, he pai hoki ki te kōrero, nō tēnei ao tērā tangata. Engari, ka hoki ana ia, ā, ka unu ana, ka wewete mai ana ia i tana ao Matariki, ā, i tana ao mātauranga, ka hoki ai ki tana tohungatanga, ka ora i tērā tangata te tangata pāngia e te mate. Kāore i a ia. Koirā te taonga kai a ia. Kia ora. Engari, kāore ia i tino kōrero, koirā te tohu o te tangata, o te tohunga. Koutou katoa, kāre koutou i kōrero mō tō koutou tohungatanga. Ka waiho e koutou mahi e kīia ai, ā, ka pai. Engari ko koutou, kei te warea koutou ki ngā, ki ngā nekeneke o tēnei ao. Kia ora. Ā, ka mutu, kei te whāngai hoki koutou i ngā nekeneke o tēnei ao, ā, ki tō koutou puna tohungatanga. Ā, koirā tētahi o ngā tauira, ka mutu he rahi rātou, ā, te korokē o te, o Ngāti Whātua o Te Tai Tokerau rā. Te Kura Taiaho. Te Kura Taiaho, ā, kei a ia, ā, te mea tamariki o koutou i Te Arawa rā, ū, e tomo e, Perehinu hoki i te pātene kua takataka mai ngā kōrero. Nā, tēnā koe nei kia whakairihia tērā whakaaro. I tēnei wā tonu nei, Kei te takoto, kua mate tētahi o ngā tohunga o te ao hītori, a Angela Ballara. Oh! Āe, kua mate. Hey. I te poroporoaki mātou ki a ia i te pō rā inanahi nei, ā, mea nei, ā, hui kōrero mea nei, ā, waea kōrero nei. Ko tana kōrero e pēnei ana nā. Ki te hiahia koe kia noho koe hai kai kōrero hītori, kia kaha tonu tō pānui i ngā kōrero katoa. Kia ora. I ngā kōrero katoa, i ngā pukapuka katoa, ea, kia whakarongo koe ki ngā kōrero katoa o te ao hītori. Kia kī raro tō upoko, kia pakaru kē mai ō taringa e karanga ana, kia pakaru mai i tō manawa, i tō ihu, i tō waha, kua mōhio koe, hai reira ka takataka noa mai ngā kōrero. Mm. Koirā te kōrero o te wahine Pākehā nei. Mm. Ka takataka noa mai ngā kōrero, a whakaaro, oi, oi, he pērā anō te ao te tohunga. Mm. Ka taea te wahine te mahi tohunga? Āe. Really? Āe. Ka mutu, ka tohunga ēnei, 3 tau rātou e ako ana. 3 tau rātou e ako ana i te ao, koirā tā rātou kai. He karakia, koirā tā rātou kai, tō rātou ao. Ā, he mahi tohunga, he whakatuwhera whare, he, he mahi tūroro, he haere ki te, ki te wai. Ā, he whakarongo ki te hau. Nā, ka mutu tērā. Ka tohunga rātou, ka heria rātou, ka rumakina rātou, ka tae mai ngā mana ki runga ki a rātou, ka whakawhitia te mauri. Kua tohunga rātou. Ā, kātahi ka, ka whakaaro, ā, me tīmata pea te matapūihuihu. Ā, he wānanga ko ngā wāhine noa iho, engari he mea āta tohu, ana, ko, ko ngā kaiako, anei ko wēnei. Āe, Paraone, kei te mōhio koe. Mm -hmm. Haurua tonu o koutou, whakaae haurua tonu o koutou, i āhua. Ana, ka kore tērā. Engari, rikarika ngā wāhine ki te uru mai, ngā wāhine mōhio ana mātou ka taea e rātou. Kaua, he pērā hoki rātou, kāre i tohua uh, kohanga noa. Mm -hmm. Engari, i āta tohua, i āta whakaarohia, ko mea, ko mea, ko mea. He pērā anō te rangapū wāhine mēnā i uru mai ki roto. Kāore e tohua kia uru noa mai. Kāre e pai a wana pī mā kia uru mai. Engari, kia uru mai ko te mea kai a ia ngā wheako, kai a ia ngā whakaaro, ā, e mōhiotia ana ko te ngākau kai a ia he ngākau whakaiti. Koirā hoki tētahi o ngā tohu o te tohungatanga. Nā te mea ko tēnei mea ko te tohungatanga kai waiho e koe hai rākau māu patu i tētahi. Mm. Koirā te mate o te, koirā te tahunga o ngā huarahi o tēnei mea o te tohungatanga. Ka taea e koe te whakamahi tō tohungatanga hei rangatiratanga mōu, hei pēhi i tētahi. Ana, mēnā ka pērā, oh, kāre tērā e, kāre tērā i eke. Ākene pea ka pērā, engari, um, mēnā ka pērā tētahi o ngā tohunga o te, o te matapūihoiho, ko rātou e mōhio ana he aha rātou i pērā ai. Mm. Kei a rātou te huarahi. Ka taea e rātou, ko te mana tohunga kei a rātou, kāore i a au, kāore i tētahi, kāore i, ā, hoi anō, kua tohunga nei rātou, āe. Engari, ko te whakautu i tō pātai, āe, ko ngā tohunga i a au e, e tipu ake ana, ehara he tāne katoa, he wāhine mm. ētahi. Ko tētahi o ngā poropiti i te ora i te wā i a au e tamariki ana, e tino tamariki ana au i kite au tērā poropiti ko, ko Tūtekohe. Nō Ngāti Porou, mm -hmm. he rangi, nō Ngāti Porou, ko, te, ko tana tuakana, taina rānei, uh, he minita, tēno minita i haere ki te pakanga, uh, te whare tini rangi, i haere ki te pakanga tuarua mate atu, e rua nā tama i mate atu i te, oh. uh, i te pakanga. Engari ko ia te, te minita. ā, mihingare. Ana ko tana taina, tuakana rānei tēnei ko Tūtekohe, ā, i riro tana wairua i te wairua ao Māori. Ana ka haramai ana poropiti, ana ko tana huarahi ki te poropititanga ko te waipiro. Mm. Ko te takahi hoki i ngā, i ngā tikanga Māori. Wow. Āe. E hia kāhopia ka hiria mai ki roto i ngā whare tipuna, i te whare tipuna, kotahi te whare i Ruatāhuna, ā, nō Ngāti Tāwhaki, ka heria atu ki reira, ā, na, kua haere ō mātou koroua, ana i te koroua nei a Hikawera, ā, haere rā i te koroua i tērā, tōku koroua nei, ka taki haere ki te whakarongo i ngā kōrero a te tohunga, a te poropiti. Engari ko tā rāua e haere rā, ko ngā waipiro a te poropiti, kai te inu i ngā waipiro, kia haurani ana. Kia haurani hoki te poropiti rā, ana kua tīmata te, te whakatakoto kupu whakaari. Ana ko nā tino kai whaiwhai i tērā poropiti, he wāhine katoa. Mm. He wāhine katoa. Ko ōku whāea nei, ka haramai, ko ā rātou kōrero, ā, ka huihui ana rātou, ka haramai ana ki tō mātou kāinga, ana he kōrero moemoeā, he whakamāori i te moemoeā. He mahi tērā nē, Pou, te whakamāori i te moemoeā. Āe. Āe. Āe, ko te ao hoki tērā e kite ai koe, ko te matakite tērā. Āe. Kei te kite koe i ētahi mea, ana ko tāu mahi he whakamāori i ērā, i ērā mea. He aha te kōrero kei roto i te moemoeā? Āe. Kei te mahara au tētahi wā i kī mai koe kia, oh, i, anei aku moemoeā me kōrero au ki taku tangata, māna e whakamāori. Āe. Āe, te tikanga o taku moemoeā. Āe. Ana he tangata anō mō tērā, mō tērā mea, ā, ā, ko tērā tangata e kōrero nei, ko taku atu nei ko Len, ā, tamariki noa ki a Len i a au, engari, kāre e mōhio ki te ao, ki te ao Māori pēnei, ā, i ngā wāhine o te, o te Panekiretanga nei, kāre e mōhio ki te reo, engari he taonga kai a ia, he taonga, ā, he wā tōna, Ka tipu haere tērā, pea tērā taonga ki roto i a ia, kai a ia te tikanga ki te whakaora, ki te whakawhānui i te taonga rā. Ana, he pērā hoki a tēnei mea te tohungatanga, he taonga kai tēnā, kai tēnā, kai tēnā. Engari, ko te mea whakamura i tērā taonga, ā, ko tētahi huarahi, ana, ko ētahi, ā, me noho rawa i roto i te ao tohunga, Me ako rawa, kātahi anō ka haramai ngā mea rā. Kai te kimi hoki te wā. Kai te kimi te ao tohunga, taha wairua rānei i tētahi taunga mō rātou. Kāre e mutu tā rātou kimi. Ka kimi rātou. Ana ka kite rātou, oh, kua riri pea a Paraone. He aha koe i moho ai kua riri? Ah, kai te karakia hoki. Ah, kai te haere ki te wai, kai te mai. Ah, tēnā kia whakamātauhia. Ana, kua, kua tae atu. I ētahi wā, kāre koe e mōhio, kua tae atu. Engari, Ka rongo tonu koe i a koe ka rerekē ō whakaaro, ka rerekē tō ao. Kāre koe i rongo i te mea, engari kai te rongo koe. Kāre koe i kite i te aha, engari kai te kite koe. Ānō nei kai te rewa koe i te takiwā. Ā, i ētahi wā, poto noa iho, engari kai te whakamātauhia e koe. Ā, ki te pai koe, ā, ka koro ake atu ngā whakamātau. Ana, he pērā tērā mea. Ka tae mai ki a koe, ā, te taonga. Āe, he, he māmā tō tātou te, te kī, oh, He pai nō te hinengaro, he koi nō te hinengaro o Paraone ki te, ki te hopu kōrero. E tama, ka hoatu e he kaupapa, he hāora i muri mai, kua mahia mai te, te pātere inā kei te roa, ā, kāre he, kāre he hapa, kāre he aha. He aha i pērā ai? Kāre pea e taea te whakawhirinaki noa iho, ā, ki te koi o tana hinengaro. Engari, he wairua kei te ārahi haere i a ia. Kei te whakamahia ia tētahi wairua. Ana, āe, koirā te, koirā te āhua o tēnei mea o te tohungatanga. Kia ora Pou. Nā, i, i a koe e kōrero ana mō ngā tohunga o mua, ko koe i mōhio ki a rātou, ko koe te matapihi. E kite ai mātou i ētahi o ērā tohunga. Nā, ko wai ētahi o rātou e tākirikiri tonu nei i tō, i tō ngākau, hāunga tō koroua a Hikawera? Āe, ana ko te koroua nei ko Tūtekohe. Nui ngā tāngata kē tonu te whare. Um, kāre pea e taea te kī, ā, i haere noho ki te inu i ngā waipiro a te koroua rā. Ākene pea koirā te kai tō mai i te iwi ki te whakarongo i tana mea, nā te mea ki te, ki te karanga koe, ā, hei, ā, he karakia tā tā tā, kāre e tae mai he mea. Hei, he house eat, tae katoa mai. Ana me pēhea e tae mai e te mare, ākene pea, ā, nōku noa iho ēnei whakaaro, nō muri nei, ka hia tau, 70 tau ki muri. Ā, kei te whakaaro, e, kene koirā te kai tō, te mahi a te koroua he tō. Engari, kia haurangi kē a ia. Kātahi anō ka, ka noho te wairuatanga ki roto i a ia, ana kua tīmata ia ki te, ki te kōrero i ana, i ana kupu whakaari. Heremiti, Henemiti. Ā, ko, Heremiti, Henemiti, ā, Heremiti, Henemiti. Ana, kei te whai a ia i te tauira a Te Kooti Rikirangi, he, he reo, he reo kē. Engari ko tōna, ā, i a au e wānanga ana i ana kōrero, e rangahau ana i ana kōrero, he pai ki a ia te kōrero i ngā nama, i ngā whika. Koirā te Henemiti toru me te koata. Ka whaka, he aha hoki te tikanga o ērā, ana ka hōmai e ia ngā kōrero. Engari ko ana pononga pūmau ki a ia, i matemate katoa rātou e pūmau tonu ana ki te kaumātua nei. Kua matemate tērā. Āe, ana ko ērā wāhine, ko tō mātou kuia, ko te māmā o ngā o aku whāea e kōrero ake nei au ko Moewaka te ingoa, he kuia kopa te waewae engari ātaahua tērā kuia, roa ngā makawe nō te Waimana tērā kuia. Ana haramai ai ki tō mātou kāinga mā runga i tana hōiho, kua kaumātua kē. I noa koe te roa o ngā makawe haramai i runga i tana hōiho. Ana ka, ana, moe ai au i, i roto i ngā kūia rā, koirā tāku mahi, ko hau te hot water bottle. Kāre au ki te whakamahana i te moenga, ana, kua kuhu mai te kuia rā ki roto i te moe, nā, ana, ana kua noho au, ko tōku āhua hoki, pai ki a au te kuia, pai ki a au, ana kua noho au i te ui mākihoi. He aha koe i haramai ai i runga i tō hōiho? Ā, kua, kua, he aha koe i haramai ai i te pō? Kāre koe e mataku i te kēhua. He mōhio koe he kēhua te poka, arā, te, te, te rere i raro rā, he kēhua kei reira. Nā wai koe i kī atu ai, ā, nāku i kōrerohia au, he kēhua kei reira ka mutu i kitea. Koe rawa ku kore, he rūkahu nō nei nāku. Ka e koa, e mōhio, e tamariki nō, nōku. Ā, engari he ui mākihu i mua, i rongo koe i ngā kōrero, ā, ana ka kōrero te kuia nei. Ana kua kōrero te kuia nei, ki tau tērā kuia e whakaora ana i te, e, i te tangata. Mm. Ā, e whakaora ana i te tangata. Ā, tērā, tērā, ā, ko tētahi anō, o tangata whaiwhaiā. Ā, mutunga mai o te whaiwhaiā. Ā, ko tōna ingoa, ā, kei te ora tonu ngā, kei te ora, kei te ora ngā uri, e, e, engari he uri mea nei, whāngai nāna. Mm. Ā, ana, ko nā Kalaan nei. Mm. E, tō rātou pāpā he, he Inia. Engari mm. tō rātou māmā, ana nā te koroua nei ā, i whāngai ko te kopa. Ā, poto poto noa iho ana he, he mea, he tiripou, he poututiki, he mea keni wōna he, he tiripou. Mm -hmm. Engari hū. Ana ko nā tāngata toa i whai tērā, i tērā kaupapa i te, i te whaiwhai ā, ana, He, he mate katoa o rata. Ah, koina te utu, ne? Koina te utu, ne? Ah. Ana, mēnā koe ki te kitea pou te marae, mea totu totu. Kua whaiwhai atu. Taringa, taringa, hi! Ana, ko taku koroua tonu, nā, mōna nei tana ingoa, taku ingoa, a Te Rangiua. Tā, Kia ora, ah. Oh, he, he, ko tērā koroua, he, he tamaiti, tamaiti whakaangi. Mm. Uh, tērā, uh, nā Paitini Wī Tāpeka i haere nei ki te pakanga i Ōrākau, i haramai nei ki Ōrākau. Mm. Ana, Ā, ō, me haere kē au ki reira, kua tae mai te whakaaro me peka au ki reira. I a au e haere nei. Ana, ko tōna pāpā i hoki mai ki te tāpuke i tō rāua, ā, i tō rāua pāpā e, i mate, i Ōrākau. Ka hoki mai te pō, a Pāora, ka hoki mai ka tāpukehia te pāpā. I kīia e ngā kaihītori Pākehā i mate a Pāora, kāo, i hoki ake a Pāora. Ana, ka, ko tana tamaiti ana, ko Te Rangiua. Ko, ko, Pakaua katoa, nō reira te, te āhua o taku tinana. Ei, ai, ai, i te pai ana ki au. Mārohirohi ana. Mārohirohi, ai, ai. Ā, ana, ā, kua kōrero taku kuia. Ā, koia rā, koirā hoki tētahi o ngā kaitiaki i taku kuia, ana ko Te Rangiua, te koroua nōna nei taku inga pā i tērā koroua. Kai te mau tonu, e rua me te hāwhe pea taku pakeke ka mate te koroua rā, hokihoki mai ai mātou, ā, i tō mātou kāinga i te ngahere ki te kite i te koroua rā. Ā, ki ana taku kuia, ā, kua hoki mai ia i te kura, ā, kua, ā, kua mahi kai māku, kua mea atu anō te koroua ki a ia, Kei te aha koe? Ā, kei te mahi kai au māku. He aha koe i, ā, tatari, ā, kua, kua tata te tae wai tunu kai. Ā, kua mea anō taku kuia, Ā, I'm hungry. Koirā te, te kupu mōhio taku kuia. Kua mea, E, he aha koe i hangarī ai? Arā, ki, ki ngā koroua, mā te mahi, me mahi koe, kātahi anō koe, ki a ia, ahakoa taku, taku kuia, e tamariki ana, e haere ana ki te kura, he aha te hua o tērā mea o te kura, karekau he mahi. He aha koe i hiakai ai? Ana, ā, he pērā tērā koroua, ā, engari he koroua makere. Ā, koirā noho taku maumahara ki a ia, ā, e haere atu ana au, e titiro atu ana au ki te koroua rā, kei runga i tana moenga, kei te whakahemohemo, kei tiro mai te koroua rā ki a au, āna, kua rere, kua whāwhā haere, āna, kua pēnei mai ki a au, he pihikete. Ā, kua titiro atu au, ā, taha ana, hopu i te pihikete ka oma, ki te kuahara, titiro mai au ki te koroua rā, ka kaita, ka kata mai te koroua rā ki a au. Engari, He tohunga. Ā, tērā koroua e kōrero ana ia, nā, mō te koroua kopa e kōrero ake nei au mau tiripou nei. Ā, ka tae mai tētahi tohunga nō Ngāti Kahungunu, ā, ka, ka tū te, te waka, puta mai te tohunga rā. Ā, kai te tatari mai a Ngāti Tāwhaki, puta mai te, te, te tohunga rā, tahi ka, ka mea i tana, i tana tarau, ka puta te ure, ka tahi ka mimi haere. Mm. Hīkoi haere me te mimi haere Ai, te, ai. i mua i te taenga mai ki te, Oh. ā, titiro mai ngā tohunga, tahi ka hīkoi atu tōku koroua nei, a Te Rangiua, taku koroua nōna nei taku ingoa, hīkoi haere atu. Ā, katahi ka whai mai a Te Kopara, katahi rāua, ka, he rite anei ki ngā kai, ki ngā pī o ngā mea wero ka haere atu, katahi ka tūturi. Ā, katahi ka whakawātea tōku koroua. I ana karakia whakawātea i te, kei te mōhio hoki o he aha rā tērā mahi e mīia haere i a rā te, te marae i waho atu i te kēti. Ā, ā, kātahi ka, ka whakawātea, ha! Ka whati te, te karakia. Kātahi ka hoki anō taku koroua, ā, a Te Rangiiwa ki te, ki te taki i tana karakia, ka tae anō ki ta, ka whati anō te karakia. Ka hoki anō, ka tae, ka whati anō te karakia. Kātahi e ka mōhio, ū, ko tana hoa. Ah. Kei tana taha, e karakia ana. Mm. Kei te whaiwhaia, kei te mākutu i tērā. Oh. Ko tāna, ko tāna, he whakawātea noho, ko tā tēnei he patu kia mate. Ah. Nā. Ana, ka mutu, ka hoki rāua. Ana, ka pōhiritia te tangata rā. Ā, ka noho. Ā, kāre i moe, ka hoki, ki runga i tana waka, ka hoki ki Te Wairoa. Kāre i tae ki tāupeupe, kāre i tino tawhiti atu, Ka mate. Oh! Āna koirā te, te mana o tērā, tērā tangata, ā, ki te au tērā tangata, oh, taumaha hoki te kōrero a te kopa e kōrero ake nei, a Nia Kano tana ingoa. Oh, ka kōrero ana, oh, ka wawāra katoa te, ira ake te, te, te hōhonu o te reo. Tangata whānui, potopoto āhua pēnei noa, engari whānui, ana he, he mau Tiripou, nō reira, kia, kia tūpato tonu i nā tāngata potopoto. Ai, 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 tika, ai, ai. Oh. Ā, nā, tā, i ki, ā, i ki tau, i ki tau wera. A hoi anō, ērā mahi, ērā, oh, he nui tērā mahi. Mm. He aha te rerekē? He rerekē, he rerenga kētanga o te whaiwhaiā i te makutu? Yeah. Ā, kia mātau, kia mātau ko taua, koirā tā mātau nā kupu. Āe. Ā, i roto o Tūhoe he whaiwhaiā, ā, Ngāti Porou he whaiwhaiā, ā, engari ko wētahi atu iwi pea he, he mākutu, engari ko taua momo, e mōhio mātou ki te mākutu. Mm, kia ora. Kia tūpato ki te moemoeā, ā, tangata kutu, wahine kutu rānei e heke ana te kutu. Mōhio tonu koe, oh, he tohu. He tohu, āe, āe. Mm, mm. I've heard of makutu being placed on whole lines of whakapapa. Mm, wai. He tamariki rawa au, ka rewi, kua mate kē a, a, a Rāwiri Te Kōkau, koirā ia te, koirā te whaiwhaia. Mm. Ehara i te, e, koirā te tangata i kite nei au i ana, i tana pukapuka whaiwhaiā, 200 ngā whaiwhaiā, 200 ngā whakakāhore, Ah, ngā whakamatea. Āe. Engari arā atu, koinei nā mea i tuhia e ia. Mm. Āe. Engari, āe, tana hoa, A he kawera? Kāo, kāo. He hoa anō tōna, ka rawe ki te, ko Te Ānewa. Ā, Te Ānewa. Ko Te Ānewa, ko Te Ānewa te hoa o tēnei tangata. Tukituki ai rāua. Whaiwhai ā tētahi, tētahi, kāre tētahi e mate i tētahi. Engari, ko Te Ānewa, te matenga o Te Ānewa, Kai te kōrero tonu mātou ināianei me te whānau o Te Huriwaka nā Dohertys nei a Wiremu mā, Kia kei ora. hea tō rātou koroua e tāpuke ana. Engari kai te mōhio au ki te wāhi kei tō mātou marae i Uwhia Rae e tāpuke ana te urupā. Ko wētahi katoa kai te anga katoa, kai te takoto pērā katoa nā, nā takotoranga, nē, nā urupā. Kai te takoto katoa ki te rāwhiti. Engari ko ia, kai te takoto pērā kē. Ah, nē. Āe. Ko Te Ānewa. Ā, ko tērā koroua kāre e kapanaia, kāre e, e rata te iwi kia e kapanaia. Koroua pai, koroua mōhio e, e ai ki ngā kōrero. Engari, kāre e horoi, he tapu hoki. He tapu, āe. Āe. Ka mutu, kāre, kaua rawa, kāre e horoi i tana māhunga, he tapu. Ana he kutu. Ana 1925 ka, ka peia, ka, ka, ka peia te koroua te, te kaumātua rā, te tohunga rā kia haere. Koirā te tau i tahuna ai a Rua, i topea ai a Ruatāhuna, kia wātea, kia noho hai pāmu. Ka topea. Ana, te topeatanga o ngā rākau, kātahi ka tahuna, kātahi ka, ka mura te nuinga o ngā rākau, engari, āe, i noho tonu ngā timutimu o ngā rākau. Ana, i ngā pō, Kua kitea atu he kāna te ahi, ā, i runga i ngā hiwi. Ā, kua mōhiotia ko te tohunga rā tērā. Ā, kai te tahu ahi mōna i ngā timutimu, ā, o ngā rākau. Kua maroke hoki nei, ana kai te tahu ahi mōna. Āe, kai te tahu ahi mōna, ana kai te tunu i ana kai, he aha rawa ana kai kāre e mōhiotia. Engari, ā, ko te mahi nui, ā, o te koroua rā, he pārara i ana kaka. Tango i ana kaka ka pārara. Kia takataka ai ngā kutu. Āe, āe. Kia wera ai ngā kutu, nē? Āe. O ana kaka, nā te mea kua heke ngā kutu i te upoko ki ana kaka. Kua kī katoa i te kutu, ana ka tahu, ka tahu i tana ahi, ka kai, ana ka pārara i ana kai. Ā, i ana, i ana kaka, i ana kākahu, kia mate ai ngā kutu, ana ka mau. Nā tērā koroua ka noho ko ia anake. Ā, nā ko tō mātou kāinga i Heipipi rā, koirā tētahi o ana tino nōhanga i te taha o te awa. Ana, ko ana kai he tuna noa iho i te wā, ā, e, e mahana ana, kua haere ana, koirā noho ana kai he tuna. Ana kua ki te Pākehā, kua, kua whāterotero, ana kua oma nā Pākehā ki te kōrero ki nā mea o Ruatāhuna, he tangata pōrangi kai kō, karekau he kaka. Ana kua mōhio tonu rātou ko Te Ānewa ana kua haramai te tangata, te rangatira, ki te riri i a Te Ānawa. Me mutu tērā mahi. Ka mau koe ki te herehere. Ana kua, kua, kua haere te koroua ki roto i te ngahere whaka, whakangaro atu ai i a ia. Engari, ā, koirā te, te ahurea i tipu ake ai, kei te tino mōhio nei mātou ki ērā kōrero, ānō i kite mātou i ngā kōrero, ā, i ngā koroua rā, ana me Rāwiri. I tā tātou kōrero tuatahi, i paku kōrero koe mō kōrua ko Aruka. Aruka, āe. Oh, āe, āe. Āe, tērā tangata. He rite anō tērā tangata, māua tahi, he rite tahi māua. Ā, ka mutu i tō māua tūtakitanga, tū tonu a ia ki te kōrero, ka mōhio au, oh, mōhio tērā, koirā he hoa mōku. Tū tonu au ki te kōrero, he pērā anō ōna whakaaro, oh, ara taku hoa. Ka mutu, ka piri māu ko tērā tangata pēri nei māua ka kōrero māu, ā, ka noho māua ki te kōrero, āe, ā, te tohunga o tērā, tērā tangata ko Taitoko, ā, ko, ā, ā, nei ko te ingoa, o, he tohunga. I te tū tonu te whare o te tohunga rā, ānō nei, ka kuhu atu koe i mea hiri au e ruka ki te whare, i Pākaraka. Kātahi ka kuhu atu māu i roto i te whare, kāre he raka. Mm. Ah, kāre kai kuhu ake. Kai te noho tonu, kai te pai katoa ngā mea uh, o roto i te whare. Mm. Ana, ko te rūma, te whare noho, te kīhini. Ana, kua mea mai nō, nō te ruka rā, i roto i te reo Pākehā. Ara, i te kuahara, i tērā taha o te kuhara, I reira katoa e mahia ana ngā mahi. I reira ia e ākona ana. I roto i te, i te rūma o te koroua rā. Ā, koirā te wāhi o te whare i whakatapua ai e tana koroua, e tana tohunga hei ako i a ia. Ana, e hia tau i muri mai, ka karangahia au e Ruka kātahi māu ka haere ki tō rātou kāinga i Pākaraka, tō rātou kāinga, he, he rangatira nā mātua o Ruka. He rangatira hereni nei tana māmā. Mm. An tō rātou kāinga, ko, ko Kaitarakihi te ingoa o tō rātou kāinga, tō rātou kāinga me tō rātou whare. Mm. Kai runga tonu i ngā wini uh, karaihe o tō rātou, o te kuaha, te ingoa Kaitarakihi, uh, te ingoa o tō rātou kāinga. Ana kai waho tonu, Ana ko te kai waho tonu, ko te rūma moe o Ruka, ana kai waho tonu i tana rūma, te kōhatu he, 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 he toma. Mm. He, ko Tumeke, ka mea, ah, ko taku kuia tērā. Ki te tēnei kuia i a Te Kooti, ki te ia, uh, koinei te tangata o, o Taranaki i patura i ngā Pākehā. Mm, a Tītokowaru. Uh, Tītokowaru, ki te ia Tītokowaru, ki te ia, uh, uh, taku kuia. E ki te, e, kōrero nei mō te hōhoi, tana kuia, kōrero nei mō te hōiho Te Kooti, ā, he hōiho mānei, ā, he tama, he hōiho hake nei te tuarā e karanga ana. Āe, ana koia, e mea tāpuke, nā Ruka i tāpuke ki reira. Ana ka hokona te pāmu me te whare. Ana, ka haere māua ko Ruka. Ā, ka rawe ki te i a ia, engari nāna tonu i hahu tana, ā, tana kuia. Nāna i wāhi te raima, kātahi ka, ka tīkina ia nā te, nā kōiwa tana kuia, kātahi ka whakahokia ki te urupā i Pākaraka. Engari, ka mea mai kia haramai, kātahi māu ka haere. I rua i te pāmu rā, i mua i te hokotanga ki te Pākehā, kāre he kararehe o runga. Ana, ka haere, kāre i tino tawhiti i te whare, ana he tārua nei, he pokorua nei. Ana, ka, ka taka atu māu, ka, ka whakaaro, hū, tēnei wāhi hoki. Ka taka atu māu ki roto i te pokorua rā. Ana, ka kite au i ngā kōhatu, tūtū haere ana. Mm. Ā, ana me te kōhatu me āta whaka, papa o ngā kōhatu. Mm. Ā, na ka kī mai a Ruka, ā, koinei taku tuāhu. Ah, marika. Koinei taku tuāhu. Cool. Ana e haere ana ia ki te turaki i tana tuāhu. Ai. Nā, e haere ana ki te turaki, ki te whakakore i ngā kōhatu, ki te turaki i ngā kōhatu, ki te whakanoa i te wāhi rā. Ahakoa, ahakoa, kāre he taiepa, kāre i taiepahia, haere ai i ngā hipi ki reira, engari i ngā wā e haere nei ki reira, e kōrero mai te Ruka rā ki a au, ki tana tuāhu, ka kōrero ai ia, ka mahi i ana mahi, kei muri i a ia ngā kau, titiro mai ana ki a ia. Na, kei roto i ana whakaaro, oh, ko nā tīpuna ēnei, titiro mai nei ki a ia. Na, kei te mahi ai ēna mahi, kei te ako i ana karakia. Mm. Uh, ka hoki mai te kāinga o tana mea, kei Pākaraka te kāinga o tō rātou, kei, oh, wareware i au, te ingoa o te punua tāone, kare i tino tawhiti mai mai te pā. Ana kua mutu nā, ko kua hoki mai ai, ana kua haere ai ki reira, ki taua tūāhura ki reira mahi ai, ako ai. Kia ora. Nā māua i turaki tana tūāhu engari nāna i hau tana, tana kuia ka whakahokia. Ā, kai te noho nā whakaahua o tana kuia, ko ia, ā, ā, i kai tēnei kuia i te kiko o te tangata. Ei. Nō taua ao, nō taua ao. Oh, i, i pērā ra hoki i te wā o, o Tītokowaru. Ai. Ai, ai. Mīharo katoa ēnei kōrero. Ai, ā, engari tērā tangata, ai, ka, tangata mōhio. Kātahi ka kī mai ki au, tēnā kia whakamātau, me noho tāu te whakamātau. Te karakia i a tāu, karakia kia maroke i a tāu te rākau. A waiho tērā kōrero reira i ria. Ā, ka iruiru mātou whai riomata. Ā, kai te waiata mai, sia, ka te waiata hoki a te ruka pre i tana i, hā te kei, hā te kei ta pai ki te kōrero Pākehā. Mm. Engari ka kōrero ana i tana reo Pākehā, o tana ki a hā te kei, where you fella been? Pērā i tana kōrero, engari, ka uru ana ia ki te ahurea o pai ki te kōrero Pākehā. Mm. Ā, e, e mōhio ki ngā, ki ngā kōrero a Hakipia mā, wai ake a, wai ake a. Engari korea te reo te āna ka prea pai ki te pere piano. Oh. Mm. Ā, āna ki te pere tana uke. Show me the way to go home. Mea, ah, hoa ka tau tau, mai mā koe pere te. Ko te tangata nei, ahakoa tērā āhua ōna, Pai noho tana hoki ki tana ao tohunga. He pērā te āhua o tērā tangata mōhio katoa ia ki ngā wāhi. Ka heria au e ia 1978. Ka haere ka takahia e māua tana, tana ora, ka, ka tohua mai, ha, he tapu a Korakana, haramai, haramai. Katahi māua ka, ka heria, he awa pēnei noho te nui ka mea mai. He taniwha, he taniwha, nē, ko mea te ingoa o te taniwha o tēnei awa. Inā noho te, whakatitiro ana, He tapu nō hea te taniwha he ia ki te noho, engari, nā, ka huri au, ā, huri i tana rohe i Taranaki, ā, kia tae ki Taumarunui, kātahi māu ka hoki mai mā te awa kia tae ki, ā, ki Rānana. Ka tūtaki māua, ka tūtaki māua ki te tohunga. Ana, koirā te tohunga nāna i ako a, a Māreikura mā, a, a Matiu Māreikura. A te, a Te Rangimotuhia? A Te Rangimotuhia, ka, ka tūtaki au ki te, a Te Rangimotuhia. Tohunga. Āe, mutunga mai o te tohunga. Nā, nā Ruka au i, i heri ana i Rānana. Ana, kua kaumātua te koroua rā, kua, kua turi, tino turi nei. Mm. Ana, koirā te taha māmā o te tohunga, ka turi. Ai. Ana, koi te kōrero i roto i te whare, oi te kōrero ai, well, kua tae atu ki a, ana, ko te kōrero a Ruka, ā, te Rangimotuhia tērā. The last of the tohungas of the river. Ai. Nā, koirā te kōrero i roto i te reo Pākehā, the last of the tohungas of the river. Ka kōrero mātou. Ana, ko te mahi i taua wā rā, he whakaputa i ngā, i ngā mea, i ngā, i ngā tauira mau rākau. Ana, e, e rua, ana ko nā pāpā, ana ko, ko Ruka te tohunga. Ana, ka, ka whakamātautia ngā, ngā pāpā, e hukarere ana. Ka whakamātautia, karekau he kaka. Ka Oh my whakamātautia hoki ngā, ngā, ngā tauira. Ē, i te, kei te ora tonu wareware au te ingoa o paua tāngata nei. Pakari katoa. Ana kia mutu, kātahi ka heria, kātahi ka, ka whakakaukauhia i roto i te, i te, i te wai, i te ata, i te ata. Engari, ka tae ki te, ki te ata pō, ka tapu, kāre he kai paipa, kāre he aha. Kare kai wau, kare ha. Kātahi ka tū mai te, te tangata nei, ko Taitoko te ingoa o te tangata nei, he, he, he tangata hū, he tangata, ehara i te tohunga engari he tangata, ā, werowero tangata. Kino ki te werowero tangata. Ā, kua hea, ka werohia ia. Ā, tahi ka tū mai te, te tangata nei, ā, tahi ka kōrero. Ka whakapapa i a ia, he uri hoki nō, nō Te Rangihiwinui. Ā, e kī a Ruka, ko koe te tohunga ngā, ngā, ngā tangata, e Ruka, tēnā kī mai, he aha koe i tohunga ai, wai tō tohunga? Tā, hi ka tū atu a Ruka kātahi ka, ka whakapapa, ka whakapapa i tēnā mea, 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 kia tae ki tana tohunga. Ka mutu, kātahi ka huri atu a Ruka ki te iwi rā. Kai te werohia hoki a Ruka, he aha i riro ai māu e ako ā mātou tamariki nō Taranaki kē nei koe? Āna, wai tō tohunga? Koirā, koirā te mana o te tohunga, koai tō tohunga. Kia ora. Nā wai koe i ako? Koirā tō mana. Ā, nā ka whakahikihia nei e Ruka kia tae, nā whakapapa katoa kia tae ki tana tohunga. Te taenga ki tana tohunga, whakapapa mai te tohunga ki a ia. Ana ka oti i a ia, ka tae ka huri atu ki te iwi. Ā tēnā i te iwi, kei hea koutou? Arā, kua hoki te wero ki a rātou kē, nē? He aha i noho ai māku e ako tā koutou? Āe, kia ora. He aha rawa, he aha rawa te, te rangatiratanga me te tohu rangatira o ō koutou, o ā koutou tamariki, e, i kī ai au, i, i whakaae ai au māku rā, rāua e ako. Hi, ka tū ake a, a Matiu Māreikura. Tū ake ki runga, kātahi ka tohu ki te wahine. Mātātua te waka toroa te tangata, tātaihia. Tāhi ka tīmata, he poi. Āe, āe. He poi. He whakapapa. Ko ngā wāhine kē kai te taki haere i ngā, i ngā whakapapa ia, ko poi te mea. Te manawataki. Ka mutu, kua tohu anō he wahine kē, Tainui te waka, ko mea te, ko mea te tangata whakaheke ia. Ana, kua tīmatahia mai tērā wahine. Aotea te waka whakaheke ia. Ā, Te Arawa te waka whakahekehia, tohutohu haere. Random. Āe. Kātahi, ā, ka whakahekehia. Āe. Ana, te taenga ki te mutunga, ana, ka whakaae te tohunga, āe, e pai ana ngā tauira, ka whakaae hoki te iwi, e pai ana te tohunga ako i ngā tauira. Āe. Ana, ka whakaputaina atu ki waho, i muri i te midnight, kātahi ka whakamātautauhia ngā, ngā mea, ngā, ka whakamauhia ngā, ngā, ngā kakao o, o, o Ruka. Tana kākahu, tana mea. Kei te hukarere a waho, pēnei kei te teitei. Mm. Kei roto mātou i te whare, whakamauhia ngā kaka. Mea, no, put my jersey on, Dolly. Ko tana wahine te, ah, kua mea tū te. Oh, leave my shoes, leave my socks. Tohunga, nah, too cold. Māmā noho ki te rā, koirā te ahu. He, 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 practical. Ai, ai. Too cold. Ka tae te rukara ka haere. Ka haere, ka whakawhiti i te marae. Ko mātou kei te roro mātou te whare. Ana, ka tae mā te rukara ka, ka ngaro, kei te weto hoki ngā raiti. Ā, ka rei ki te, ana, kai roto te rukara i te shed, he, he, he te punua nō ngā manuhiri, kai reira me tana paraikete, kai reira e noho ana. Ā, mea rawa, ka rongo mai mātou, ka tīwaha mai te rukara. Ā, mea te tū, mea te mea, mea te, mea te tū, tēnā koa Kerehia. Tāhi ka rongo atu mātou i te tangata e rere mai ana. Ana ko te pāpā, ko, ko Rīhari, Richard uh, Mareikura, e rere mai ana kia, kia whakamātauhia ia. Koirā te pāpā, nā te pāpā i ako ngā tama. Ana, mea tono te tohuna ki te whakamātautau i ngā tama. Engari i mua i te whakamātautau hana i ngā tama, ka whakamātautauhia ngā kaiako. Ai, koia. Ā, tāhi ka mahia mai, kai, kai roto i te pōuri. Engari kai te kite nei mātou. Ana, ko Ruka kai roto i, clever, nē rā te tohunga, maha nā, spot what a bag. Ana, kai roto nā, kai roto nā Warriors, nā, Mea noho e, rāpaki noho e, heke ana te wera. Ana ka mutu, a, i te whakamātau ana ko nā tama. Ana, tata tonu ka tae ki te tākiritanga o te mea, kātahi ka rere ki te awa. He awa kei te marae ara i, a, i Ōhākunera, hōhonu tonu te awa nei. Kātahi ka heke ngā tāngata rā ki, ki te awa, i roto i te hukarere. Ka heke. Ana, ko Ruka, kai runga, kai, kai te taha Ruka i a ratou, kātahi ka, ka tū i roto i te awa, kātahi ka karakia a Ruka. Is that a tikanga maybe of being a tohunga? Yep, yeah, that's how you imbue knowledge, that's how you make knowledge stick, that's how you give, hand over knowledge, that's how you give them the green light. Wow. As it were. That's how you give them the right to be a taiaha person. Uh, your tohunga has to, to agree first. And once he's given that over, it's your world. Yeah. And then, um, but, oh, what, ko tērā uh, tangata, ko tērā tauira, kua tohunga nei a ia, ka taea e te kī, ko taku tohunga ko Ruka. Ai. Ai. Koirā tana mana. Yeah. Ana, ka mutu, ka, ka whakaaro koe ki ēnei kore, e kite mātou, o mātou, he, he Pākehā ētahi, Bernie Kernot, no, Bernie Kernot, oh, yeah, yeah. I nō te whare wānanga mātou, i reira māu ko Ruka e ako ana. Ka piki ake mātou. Bernie Kernot, ka piki ake a Bernie, ana ka tuhia e Bernie ngā kōrero i ki tāna rā i kite ai, ki tā te Pākehā i kite ai. Ana, ka mahia ia ngā mahi. Ana, ka mutu, kātahi mātou ka hoki ki roto i te whare, e karakia ana a Ruka e ara haere ake ana te rā. Ā, koirā hoki te wā kia tutuki ngā karakia, kia oti ngā karakia i te wā e ara ake ana te rā. Ana, ka mutu, ana, ka karanga ngā wāhine. Āe. Ana, ka mutu, ana, ka hoki mātou ki te, ki te marae, ana, ka whakahokia mai ngā, ngā tama nei. Ā, kātahi ka mahi haere mai ngā pāpā me ā rātou tama i whakaeke mai ki runga i te marae. Mm. Ana ka mutu, ka mihi pakupaku a Ruka. Ā, kua haere tātou i te kai, ana, ka karangahia mātou i te kai, ka haere mātou i te kererū te kai. Ai, ka pai. Kererū te kai. Ana, ka noho mātou i reira. Ana, kia mutu, Āna, ka hoki anō mātou ki roto i te whare, te wānanga, āna ka tū au ki te kōrero. Mm. Ana kai reira te tohunga rā. A wai? A Te Rangimatuia. Ah, ai. Ka taki tumeke ake. Uh, mare, mare, uh, kai, kai te kōrero au. Mm. Uh, pēhi te waha, e turi hoki. Ko wai tērā? Ana ko au. O, ka pau. Ko wai? Ka pau! Nō hea! Nō tū. Nō hea! Nō Tūhoe! O, Tūhoe! Mātaatua te waka toroa te tangata, kātahi ka karakia. Mm. Ka whakarongo au ki ngā karakia a te tangata rā. He tohunga au, e mōhio au ki ngā karakia a tōku iwi. Ah. Engari kāre anō i runga i ērā karakia. Hey. E karakiahia ana tō mātou waka Mātaatua i ia nōhanga, i ia tata, ā, i ia tohunga o runga, karakia, e, i ia tangata o runga e karakiahia ana e te, te koroua rā. Āe. Ā, ka mutu. Oh, kua moe. Tohunga ake nei, tohunga ake nei. Āe, kua moe. That's amazing. Ka mōhio au, oh, āe, he tika tērā kōrero. He mīharo. Ah, e te iwi, we've suspended the kōrero there for now for this episode. Pou was really open with his kōrero, so he spoke for two hours. We've been fortunate enough to make another episode, and you can hear the rest hei tērā wiki, next week, the third part of this three-part series in this Mahuru Māori special with the renowned tohunga Ahorangi Tā Pou Temara. His world is just so interesting. Mm. And he says, you know, today's world is different. Mm. I feel fortunate and also sort of in a uh, regretful, lamented way that it's something we'd never be able to experience. Yeah, However, yep. it's through ex- his experiences that we can see some, mm. you know, like as um, Prane says, it, he, he matapihi ia ki, ki taua ao, mm. kia tātou. Ehara, so we get, ehara. Yeah, mm. yeah. So we get to see, a, uh, we get a glimpse of what it may have been like. To me, the best thing for me is whakaaro Māori. Mm. Mm. And how they interacted with each other then. Mm. In ways that we could now, but also how he encourages for us to move forward in the world. Mm. Āe. He rawe, he nui, he nui, ka reo pirangi ka mate tātou me me ka noho tātou ki te āta wherawhera i ngā mm. kōrero. Ka, kotahi haora anō, āe. Engari ko tētahi mea, e mōhio ana tētahi kāhui tohunga ki tētahi atu. Āe. E, e mōhio ana, e pēnei i te, i, i, i te hunga uh, hākinakina. Āe. Ne? Kei te mm, mōhio mm, te mm. hunga hākinakina ki a rātou. Āe. Yeah. Nā, whērā anō i roto i ētahi o ana tauira ka tūtaki ki tēnā tangata, ki tēnā tohunga, ā, he wairua i reira kua mōhio, nē? Kua mōhio, āe. Nā, koinā tētahi o nā mea ātaahua ki au. Āe. Ā, i puta i roto i ngā kōrero. Āe. Hoi anō, koirā te wāhanga tuarua e te iwi o te kōrero. Āe, he hautoru nahenahe. Āna, hoi anō, anei te waiata tautoko. Ana, hei, hara i te mea kāre tātou i mārire, engari, a kia rongo, kia noho tātou i tētahi atu wairua. Āe, kia ora. Koina. Ka pai, ko te waiata hoki tērā a Hirini. Āe, ia. Ana, kua whakahoutia. Kua whakahoutia, āe. Kua whakahoutia e Magic Paora. Ana. Tēnā koe, tēnā koe Magic. Tēnā hoki koe e Tā, e Pou. Ā, tēnā hoki tātou e hoa mā. Āe. Ana, e rikarika ana Kia rongo koutou te iwi i te mea tuatoru. Āe. Haere ake nei. Āe. He tuatahitanga hoki tērā, kua pērā te roa o te kōrero a tētehi. Āe. Ka mutu, i roto ia i te wairua. Ka pai, āe, tika. Ana, i rongo tātou i tērā atu, ka, ka whakaaro, ah, ka nui tēnā, mō tēnei wā. Ana, engari i tēnei rā, a, oh, i tukua tonutia te kōrero. Āe. Nō reira, ā, tēnā kia tiaki koutou, he Tūhoe tērā. Āe. Tiaki koutou kia puta te kōrero tuatoru, te wāhanga tuatoru o ngā kōrero a Tā Pou Temara. Nō reira, e mihi ana, hei konā! Hei konā! Hei konā! Me whakarongo pīkarikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.